kuasanya untuk selamanya, kasih setianya. Dengan penuh sukacita, kita katakan, "Datanglah ke bait-Nya." Datanglah ke bait-Nya dengan hati bersyukur, ke dalam pelataran-Nya dengan hati bersuka. Rasakan dan lihatlah betapa baiknya Tuhan bagi yang berlindung pada-Nya. Akan bersorak-sorai, akan bersorak-sorai. Bersyukurlah kepada Tuhan. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setia-Nya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setia-Nya. Me siakui nge kita Tuhan itu baik? Sukacita ningen ndai kidah berjut kita kerina. Kai nge ndia si terjadi bas rumah ndai? Ntah kalah jagoanta Mamre. Ise nge ndai menang? Me labo perbane kita la bersukacita ari? Oke, kita mau bersukacita, kita mau sambut firman Tuhan hari ini. Kita mau bersama-sama menyembah, memuji Tuhan hari ini. Kita mau fokus dalam ibadah hari ini. Mari kita tinggalkan semua pikiran-pikiran kita di luar sana. Kita mau fokus 2 jam saja. 2 jam saja kita mau mendengar firman Tuhan hari ini. Kita mau rasakan kehadiran Tuhan. Kita mau berkatakan betapa Tuhan itu sangat baik. Kita, Tuhan izinkan untuk hadir saat ini di tempat ini untuk beribadah. Tuhan berikan kepada kita waktu. Kita mau katakan, "Tuhan, kami mau datang ke hadirat-Mu, mau membawa korban syukur kami ke hadirat-Mu dalam ibadah kami hari ini." Kita mau ambil saat teduh kita, kita katakan, "Saat ku masuk ke hadirat-Mu." Saat ku masuk ke hadirat-Mu, ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagi-Mu. Ku bawa korban syukurku, Tuhan. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik. Kita katakan sekali lagi, sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Mari kita hayati betapa Tuhan itu baik kepada kita, memberikan apa yang sudah kita miliki saat ini. Kita mau katakan, "Saat ku datang ke hadirat-Mu." Ku tersungkur dan sembah-Mu, ya Tuhan. Shalom. Mejuah-juah, salam sukacita man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Puji Tuhan, banci kita memuji Tuhan i bas minggu enda, Minggu Merdang. Ipersingeti kami lebe man banta kerina perpulungen, gelah untuk sementara menonaktifkan atau merubah alat komunikasi ke dalam mode silent atau tanpa suara. Guna menyambut barisan prosesi, alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalianna denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo Minggu 12 Juli 2026, GBKP Runggun Bogor Barat. Bidang diakonia kategorial Moria. Yang pertama, PA Gabungan Kategorial Runggun Bogor Barat, Harganas, Hari Keluarga Nasional, ilakoken i bas wari Sabtu, 18 Juli 2026, jam 8 WIB i Kebun Raya Bogor. Iarapken kehadiran kerina kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, ras KAKR. Untuk tiket masuk itanggung masing-masing peserta. Panitia enggo nikapken sada macam lauk guna man ciger untuk nasi putih ibaba masing-masing peserta. Si peduaken, kebersamaan Naomi Runggun Bogor Barat ilakoken i bas wari Sabtu, 25 Juli 2026, jam 9 erpagi-pagi seh jam 1 siang, i ruang sermon Bogor Barat. Iarapken kerehen kerina Naomi. Kategorial Permata. Yang pertama, akan dilaksanakan PA Permata Runggun Bogor Barat pada hari Minggu, 12 Juli 2026, pukul 10 WIB di garasi Rumah Pastori. Diharapkan kehadiran semua Permata. Kategorial Saitun. PA Saitun selanjutna wari Sabtu, 18 Juli 2026, jam 8 erpagi-pagi, ingan i Kebun Raya Bogor. Enda bagian dari PA Gabungan Kategorial dalam rangka Harganas, Hari Keluarga Nasional. Pendaftaran si ikut i bas masing-masing PJJ sektor. Selanjutna PWG. Pemasu-masun anakta, Vini Angela Beru Perangin-angin, SKPM MM, anggota GBKP Runggun Bogor Barat, ras Lucky Hagaina Sitepu, SSI, anggota GBKP Runggun Bogor Barat, ilakoken i bas wari Jumat, 17 Juli 2026 i GBKP Runggun Marike. GBKP Runggun Marike enda i bas Kabupaten Langkat, Sumatera Utara. Kategorial KAKR akan diadakan PA kelas kecil dan kelas tanggung pada hari Minggu, 12 Juli 2026, jam 10 WIB di rumah pastori. Tema yang diangkat adalah belajar dengan teman. Erpalasken Kata Dibata, Kisah Para Rasul 8 ayat 26 seh 40. Pembawa firman, Kak Bella Beru Sitepu. Sebagai tuan rumah, keluarga Bapa Jil Sitepu, keluarga Bapa Alvaro Ginting, keluarga Bapa Arsen Barus, dan keluarga Bapa Selin Ginting. Bidang diakonia karitatif. Pertama, enggo idilo Dibata turang senina Pertua Daud Tarigan, Bapa Kiki, anggota GBKP Runggun Depok, Lenteng Agung, i bas wari Jumat, 12 Juni 2026, i Rumah Sakit Bakti Yuda Depok, janah enggo ikuburken i bas wari Sabtu, 13 Juni 2026, i TPU Kampung Kandang, Jakarta Selatan. Si peduaken, enggo idilo Dibata turang senina Diaken Ani Beru Kacaribu, ntah pe Nande Nita Ginting, anggota GBKP Runggun Depok Lenteng Agung, i bas wari Sabtu, 20 Juni 2026, i Rumah Sakit Bunda Depok. Janah enggo ikuburken i bas wari Senin, 22 Juni 2026, i TPU Kampung Kandang, Jakarta Selatan. Si peteluken, ngapuli klasis ilakoken i bas wari Senin, 13 Juli 2026, jam 19 WIB, jam 7 berngi, i GBKP Runggun Depok Lenteng Agung. Si mewakili GBKP Runggun Barat, emkap Pertua Diaken Sektor Cimanggu. Bidang marturia. Yang pertama, mari bertumbuh menjadi pendoa. GBKP Bogor Barat mengundang seluruh jemaat untuk mengikuti sekolah doa yang akan dilaksanakan selama bulan Agustus setiap hari Sabtu pukul 9 WIB sampai dengan 10.30 WIB. Melalui empat sesi pembelajaran, kita akan belajar membangun kehidupan doa yang semakin intim dengan Tuhan dan menjadi pendoa syafaat bagi gereja. Kami sangat mengharapkan setiap PJJ dan kategorial mengutus minimal dua orang peserta yang rindu diperlengkapi menjadi pendoa-pendoa bagi pelayanan di GBKP Bogor Barat. Mari kita ambil bagian dalam karya Tuhan melalui doa. Daftarkan diri Bapak Ibu sekalian melalui Kabid Marturia, melalui Pertua Bapa Lavanya Tarigan dengan nomor HP terlampir. Sekretariat, yang pertama, sidang Majelis Runggun sekaligus rapat koordinasi bulan Juli ilakoken i bas wari Senin, 13 Juli 2026, jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Iharapken kehadiran kerina emeritus, pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim verifikasi, panitia pengadaan tanah gereja, ras panitia kerja rani tahun 2026. Si peduaken, enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bogor Barat nari ku Gereja GKI Buaran. Turang seninanta Andre Berry Prawira Sinuraya, Perbulangen. Devika Asmi Pandanwangi, Ndahara. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun ras selamat ulang tahun perjabun periode tanggal 6 seh 12 Juli 2026, man bandu turang senina kami si terlampir i bas MoU. Kata Dibata i bas Epesus 4 ayat 2 seh 3, "Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu, dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera." Momo selengkapna banci sibaca i bas WAG Bogor Barat atau mungkin WAG masing-masing sektorta. Selanjutna iundang kami kam warga atau perpulungen si baru pertama kali beribadah i bas gerejanta enda, sekaligus undang kami kam anak kami, fremen kami, Luki Sitepu ras Vini Perangin-angin, rikut serayan si ngepkep, e mekap mama pertua bapa Nada Perangin-angin, bage pe kakak pertua nande Diva Surbakti. Mari, reh kam ku lebe. Ya, sinihamati kam pendeta kami, Pendeta Beru Tarigan, bage pe Badan Pekerja Majelis Runggun Bogor Barat, petandangen kami, shalom lebe, mejuah-juah man banta kerina. Sentabi agak gugup kami sitik. Petandangen, gelarku Desmin Sembiring, penggelarenku Bapa Namura Sembiring, bebere Ginting, perkempun Karo-Karo Sitepu. Kuta kemulihan kami Sarinembah nari, aku Sembiring Milala Sarinembah nari, amin gia orang tua tadingi Kaban Jahe, sedekah enda. Ndehara nande i tengah jabu, Eka Novalina, beru Ginting, Jawa, bebere Karo, Sinuhaji, Sinuraya, perkempun Tarigan. Enda mami, orang tua nande tengah-tengah jabu. Kuta kemulihan Cingkes, mami tading i Medan. Jadi, anak i tengah jabu lit dua, enda anakta, Namura Sembiring, sana nari belakang ia langit jenda, Serapin gelarna, beru Sembiring, harapen kami erbahan tuturta kita kerina jenda, ajarindu kami orang tua kami. Jadi sentabi kami denga Jumat ndai reh Pekanbaru nari, kami jalan darat ku jenda, erkiteken kami mutasi pendahin arah Pekanbaru ku Bogor enda. Aku sekalak ASN, adi tandaindu Mary Gloria Sembiring, enda turang sembuyak bapa kami. Nah, jadi em gelah enggo teh duga tintangna, em turang jenda. Bogor Barat enda. Jadi enggo kami ndekah komunikasi, bicara mutasi kari aku ku Bogor, perbalik kantor kami, awalna hanya sekedar kari main-main nge, dungna Bogor Barat nanggen tikam mai bang nina. Jadi enem kami kerina keluargandu, asal runggun kami GBKP Bukit Raya, Pekanbaru nari, secara struktural kami sekalak penetua, pertua, secara fungsional aku ras Mamak Mura guru KKR kang duana. Jadi, oke, jadi sura-sura kami, ate kami sentabi pendeta ya. Jadi sura-sura kami bergabung i Bogor Barat enda amin gia lenga lit surat pindah kami, enggo kami ngelapor ku BPMR, ning kami tepeti kami ntah gua nge, ja nge kecibalna Bogor Barat e. Jadi nen kami lebe enggo lit kan e makana ban kami ikirim surat arah Bukit Raya kari ku jenda untuk perpindahan kami. Arapen kami, alokenndu min kami jadi teman-teman. Ya, ya, entahlah kari alokenndu bagi maksud kami. Jadi, alokenndu min kami banci ras-ras kam jenda melayani Tuhan, baik sebagai, ya, adi guru KAKR, enggo pasti, adi serayan kari, e kari i sermon kari menentukenca, BPMR kari menentukenca aku menerima, diterima atau tidak. Selanjutnya, ngarap kami, la teh kami denga kal gua Bogor enda, ajarindu kami orang tua kami ntah ija-ija kari la kapndu pas pengerana kami, pencibalken ranan kami, bage pe pengelako kami, ajarindu kami orang tua kami, ntah gua kari kurang kapndu kami, pengerana kami, pengelako kami, e kam ngajari kami. E saja arah kami, arah nande, mami. Ya. Sementara lit kami tading rumah keluarga, cuman si ngendai enggo ngerana-ngerana ras Bapa Sera, keliat, lit calon rumah lah di daerah Ciomas. Jadi ras kita bang di naka, bagaimana kira-kira. Ya, jadi e saja pertandaan terdauh dengkari kita ngerana-ngerana i dung kebaktian enda. Jadi, bujur man bandu. Shalom. Selamat hari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Kami tedis jenda selaku singkepkep ntah pe perwakilan keluarga, adi kami Vini Angela beru Perangin-angin. Mungkin adi Luki, enda singkepkepsa pertuanta kakak Mamat Dipa Surbakti. Jadi sekaligus ka nge enda kami perwakilan keluarga, guna ermomo ntah pe ngundang kita kerina, jemaat Runggun Bogor Barat. Sesuai ndai ras momo, makana hari Jumat tanggal 17 Juli 2026, ipasu-pasu me Luki Hagena Sitepu ras Vini Angela beru Perangin-angin i Runggun Gereja Marike. Runggun Gereja Marike. Terus kari ku kerja adatna tanggal 18 Juli 2026, ibenaken kari jam 8 seh dung i Jambur Tanah Rasita Tanjung Langkat. Endam undangan man banta kerina jemaat Runggun Bogor Barat. Ya, kam si erkempu, ntah pe si erpermen, ntah si erbere, ntah pe kita, anak kami, nin kami sekali, endam undangan resmi man banta kerina jemaat Runggun Bogor Barat. Jadi endam kata i bas kami nari, selaku singkepkep, ntah pe selaku keluarga man banta kerina. Jadi, enda undangan resmi man banta kerina. Bujur man banta kerina, sekenari mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur. Bujur man bandu pertua Bapa Namura Sembiring, selamat beribadah, bage pe man bandu anak kami, permen kami Luki, Tuhan Yesus memberkati. Bujur, banci kam kundul. Bengket kita ku kata penaruh. Sentabi. Mari sisaksiken video sosialisasi kerja rani. Ban tempat perencananku, ban mehuli kali-kalingku nindu, la tuhu. Mehuli pe kali-kalindu, adi la pasu-pasu Dibata dahndu, banci kari hasilna negatif. Ula ka si persoalken, aku la kak lit rani ninta ka kari. Banci ka kak bage. Rugi nge aku e ndai, isuruh ka rani. Adi si pake matematika ekonomi, rani e dari dahinta si perani ulihna, e maka dai untung maka sikataken rani, e dahndu, e teori ekonomi e. Sekelende si pake teori teologi. Ertoto aku ningku, percaya aku, sitotoken ningku. Setiap nanti jemaat kita ini akan menunjukkan bagaimana kedewasaan imannya, merasakan kebaikan Tuhan itu dalam kehidupannya dan disaksikannya itu kepada orang-orang di sekitarnya. Ya, maka mari sipermuliaken Tuhan. Mari kekelengen Tuhan, jadilah persembahan-persembahan yang baik. Mari, kata enda jadi penutup untuk perenungenta, mempersiapkan diri pelaksanaan kerja raninta, bahwa kita enda adi la kin keleng ate Tuhan, gua kal pe genduari e ntah buena atau sitikna si datken kita, labo ngasup kita ndatken si kerina. Puji Tuhan, mari sipehaga Tuhan, simuliaken Tuhan, arah persembahan kerja raninta, puncakna tanggal 27 September 2026. Engket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin kerna penjamini Dibata bas geluhta, ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me babai ersikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Alu mehamat perpulungen iundang kam tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 220, bait si pemena seh ku bait peteluken, Bincar Matawari. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken Kejadin 8 ayat 22. Kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan ras paksa rani, paksa mbergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego, lit suari ras berngi. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 444 bait 1 ras 3. Kundul kam. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, menaken itepana kerina si nasa lit. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata nikapken benih ras masu-masu perturahna seh erbuah alu erlipat ganda. IberekenNa ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 94, bait 1, 2, ras 3. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken ras kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata, e maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu, subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami, langa kami ngasup makeken waktu alu mehuli, langa kami pentar ngaturken pencarin kami, dingen langa kami pentar makeken ulih pencarin kami. Paksa teneng. Amin. Guna tole ngejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden 76, bait 1, 2, ras 3. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, Meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta, nina, "Bicara patuh kam man perentahKu, tentu maler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen ku kam nepet desken galumbang si ergalun ku tepi laut." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, mari sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 432 bait 1 ras 2. Ope denga kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken persembahen pujin arah Mamre. Man Mamre alu mehamat ipersilaken. Dialah yang menabur dengan tangis, Dia akan menuai, menuai dengan sorak-sorai. Berbahagialah yang menabur dengan air mata, pasti akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Kehidupan umat yang percaya ibarat penabur benih yang menantikan tuaiannya hingga tiba waktunya. Berbahagialah kau yang bertahan hingga sampai akhirnya. Tuhan pasti memberi kehidupan kekal. Berbahagialah yang menabur dengan tangis, ia akan menuai dengan sorak-sorai. Berbahagialah yang menabur dengan air mata, pasti ia akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Berbahagialah yang menabur dengan tangis, ia akan menuai, menuai dengan sorak-sorai. Berbahagialah yang menabur dengan air mata, pasti ia akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Pasti ia akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Terpuji gelar Tuhan, arah persembahan pujin si enggo ipeseh Mamre, iwakili Mamre Senior Yasmin. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Markus bindu 4 ayat 26 seh 29. Markus bindu 4 ayat 26 seh 29, iogeken kami i mimbar enda nari, mari ras-ras siperdiateken Kata Dibata. Perumpaman kerna benih si turah. Iterusken Jesus ngerana nina, "Kinirajan Dibata banci iandingken ras kalak si ngambur benih i jumana. Paksa berngi tunduh ia, suari idahina dahinna. Kidekah si e benih ndai ersuli turah pe. Tapi kuga carana turah, labo ieteh perjuma ndai. Mahan bana taneh enda mereken ulihna, tangtangna ersuli, jenari ertangke, kenca bage maka erbuah. Kenca metua buahna ndai, mulai isabina, sabap paksa rani enggo seh." Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Kekelengen i Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, Bapa si itandai kami i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kegeluhen kami. Malem janah meriah kal ukur kami i bas suari enda. Sebab Tuhan, kami kerina anak-anakNdu i tengah-tengah erbage-bage kesibuken kami, tetap denga iberekenNdu kepentaren, kejuah-juahen, maka banci kami radu ras bengket i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan, arah ende-enden kami. Ras i bas waktu enda ate kami ipakeken kami guna ndengkehken KataNdu, gelah tangkas man kami anak-anakNdu, kai si jadi sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami, kai si jadi KataNdu man kami kerinana. Maka mari Tuhan, pakeNdu kemahenNdu, Kesah Si Badia si ngerajai pusuh perukurenna, si ngajari ia nehken KataNdu man kami kerina perpulungenNdu. Ras Kesah Si Badia pe si ngajari kerina perpulungenNdu, ngasup berkonsentrasi, fokus i bas ndengkehken KataNdu, ras ngasup ngangkai kerna KataNdu enda, segelah KataNdu enda, Tuhan, erbuah meramis i bas kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Syalom, mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab Pengkhotbah 11 ayat 4 seh ayat 7. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si pepayo, kitab Pengkhotbah 11 ayat 4 seh 7 secara tunggal ogeken kami bas mimbar enda nari, bagenda nina. Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap rani. Kai pe Dibata si njadikenca, janah la terantusi pe. La iangkandu perbahanenna, bagi la iangkandu pemenan kegeluhen i bas bertin. Tupung erpagi-pagi arus kam merdang, bage kalah perbahanenndu tupung berngi. Sabap la sieteh apai si mehulina perturahna, banci jadi duana mehuli perturahna. Sinalsal matawari erbahan meriah ate, seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta i bas minggu merdang enda. Ya, man kam Mulmet banci tayangkenndu gambarta. Sabar kita ya, lit slide ibereken kami man banta kerinana. Ya, mungkin lenga siap bas multimedia. Ya, kekelengen ni Tuhan, minggu enda minggu merdang. Mungkin lit piga-piga bagian anak Permata tersungkun-sungkun, kai e minggu merdang. Mi bage nge enda ya. Jadi minggu merdang itu adalah minggu menabur, minggu menanam. Dan kalau kita perhatikan, itu kita lakukan, ya, minggu menabur setelah kita merayakan Minggu Kerja Rani. Ya, jadi harusna rikutken agenda GBKP, minggu si lewat kita masuk i bas Minggu Kerja Rani. Dalam artian, enggo kita rani, i bas kita erbentuas, i bas kita erdahin, enggo sidat hasilna. Rani kita, e maka sipakeken hasilna e, ras sebagin sibere ka jadi persembahenta. Mi bage nge enda ya, bas konsep kegeluhenta. E makana sekalenda isingetken kita perban enggo sipakeken hasil ranita ndai, e makana pasti enggo agak tempa-tempa kurang bas kita. Mi bage nge enda ya. E maka perban tempa-tempa enggo bagi kurang bas kita, e maka iajuk kita gelah mulihken erdahin, e maka sibenaken merdang kita, kita tabur lagi benih kita, kita mulai lagi bekerja. Bage me ia kekelengen ni Tuhan. Makana i bas kesempaten enda, seharusna ndai lit tayang gambar bas slide-ta, ya. Tatap kami bas mimbar enda nari agak kurang kehadirenta enda. Ras kami sudah menerawang enda perbih, ya. Maka bas PJJ sektor Salabenda pe rbih kataken kami, wari Sabtu rbih kami PJJ, ning kami khususna man Mamre, ula perbahan pagi lit perempat final Piala Dunia, ula kari kam la ku gereja, ning kami. Ya. Ternyata apa yang menjadi hasil terawanganku? Payo, ya. Adi kuidah kehadiran Mamre khususna enda la seimbang. Biasana me adi Bogor Barat enda enggo seimbang kehadiran Mamre ras Moriana, dilaki maupun diberu. Tapi sekalenda agak merak-rak Mamre enda perkundulna. Arah lebe enda agak kosong pe bage maksud kami. Mungkin okelah ya, Norwegia dan Inggris sudah selesai pertandingannya, tapi kuakap lit si lenga puas adi la nonton Argentina ras Swiss sekalenda jam 8. Me bage nge enda. E makana untuk Mamre, untuk Permata laki-laki yang hobi bola, cek handphone masing-masing supaya tidak dihidupkan ya. Ula kari perban khotbah kami jenda, enca sangana tanding, pas kal sangana tanding enda, me bage, babak pertama denga enda Argentina ras Swiss. Jadi ula kari, ya, ula kari perban bola kal sangana genduari, la kam tenang, khotbah si peseh kami enda pe lanai masuk. Ca, ketawari pe kita sinin ka bagenda, kepeken live sangana bas handphone. Hati-hati, ya. Ula jadi pengkhianat-pengkhianat nina Pendeta Asnila Beru Ginting, me si inget, pernah ikhotbahkenna man banta. Jangan ketika kita bersekutu dengan Tuhan, berdoa kita dengan Tuhan, kita masih menggumuli dunia enda. Ya, jadi enda kap kami gambar si tayangken kami, kuakap rata-rata kita nandai telu tokoh enda. Sebab ia genduari teluna sangana viral kal bagelah ya. Ise saja gelarna enda? Ya. CR7 ya. Cristiano Ronaldo, siapa yang tidak tahu dia? Ya, lalu ada Lionel Messi ya, dari Argentina. Dan sekarang lagi ada yang sangat booming, Erling Haaland. Ya, laguna pe lit me, Haaland, Haaland, gitu me. Ya, Eki kuidah bas rumah e lalap ende-endena, Haaland, Haaland. Memangnya abang suka Haaland? Enggak sih, nina. Cuma karena e lalap bas media sosial, akhirna ia pe agak-agak terpengaruh, makana e lalap ende-endena begi kami. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai ate kami ngatakenca, ncidahken foto enda man banta kerinana. Mereka adalah tiga sosok yang sangat luar biasa i bas paksa enda. Situhuna melala denga kai, ya. Mungkin minta maaf kami kalau ada idola-idolandu yang tidak kami tayangkan di atas sini, ya. Mungkin ada kam yang Mbappe, memang bage nge enda, ya. Jadi minta maaf kami, labo sengaja kami. Tapi paling tidak ini mewakili dari tokoh-tokoh yang sedang sangat mempengaruhi dunia beberapa waktu ini. Ya, Pendeta Melda, banci kam lupa, Tuhan Yesus, bisa jadi kam lupa berkompromi, maksud kami berkomunikasi dengan Dia. Ya, kuakap adi suruh saat teduh bangun jam 4 ntah repot kal kapndu. Tapi untuk nonton Piala Dunia jam 4, banci kam kuakap miskin medak, alarm e pe sensitif kam bage me ia. Sebab bage si terjadi ndai bas rumah kami, bagelah ia, ya. Enggo ban enggo setting naras kin 3.30 alarm, maka rebih mulih PJJ nari, mis bage nina man Eki, "Ayo tidur, tidur, tidur. Sekarang tidur semua, tidur semua. Biar besok kita cepat bangun." Itu realitas saat ini yang terjadi. Maka kekelengen ni Tuhan, siidah telu sosok enda sangat luar biasa. Kuakap kita kerina mengakui, ya. Sangat-sangat mengakui bagaimana dia bisa membawa nama negaranya, ya, menjadi besar pada saat ini. Negara yang dikenal pada saat ini. Ras ia pe teluna ielu-elukan, sangat diidolakan. Bahkan banyak orang yang terinspirasi nandangi piga-piga tokoh si icidahken kami enda. Ras adi siperdiateken, ya, dari begitu banyaknya pemain sepak bola, ia termasuk adalah pemain-pemain yang banyak sekali mencetak gol. Sehingga akhirnya seperti Messi, ya, alokenna kapndu sepatu bola emas, ya kan? Karena termasuk pencetak gol yang banyak, menjadi pemain sepak bola yang luar biasa, terbaik di dunia, nina ka. Tapi kekelengen ni Tuhan, ate kami ngatakenca, ya, mereka ini bisa sekarang menjadi orang-orang hebat seperti ini, orang-orang terkenal seperti ini, sukses seperti saat ini, itu bukan serta-merta jadinya. Ya. Bukan langsung seperti ini. Gol-gol yang mereka ciptakan di gawang-gawang lawan itu tidak muncul pada saat itu. Tapi gol yang mereka lakukan pada saat itu sudah dimulai. Mulai mereka latihan, kerja keras, kan begitu dia, ya. Mulai mereka mengenal bola, lalu mereka latihan, dan kita sama-sama tahu bagaimana mereka latihannya cukup keras dan sangat disiplin. Ya, bahkan sampai makanannya, pola tidurnya, ya, semua harus diperhatikan. Sehingga tidak heran kita, kan begitu ya, secara mental mereka luar biasa, secara fisik mereka luar biasa, dan akhirnya benar. Bagi rusur sibegi ungkapan ngatakenca, proses tidak pernah mengkhianati hasil. Me bage nina ya. Dan itu yang dialami oleh kekelengenta enda. Kuakap enda Mama Karo, Mama Tigan, Mama Biring. Ya. Si agak langket-langket ras aku si kubelasken enda bage me ia. Ya. Dan kekelengen ni Tuhan, kalau mau kita tarik ini dalam kehidupan kita sehari-hari, juga demikianlah seharusnya. Ya. Bahwa kehidupan kita itu harus, ya, dimulai dengan bekerja. Harus dimulai dengan bertahan dalam proses. Ya, jangan hanya sebatas karena, ya, gagal sekali, tidak berhasil, tidak sesuai dengan harapenta, mis kita pasrah. Mis kita lanai nggit ndalanken kai si jadi sura-sura ras harapenta ndai. Maka hari ini kita belajar di Minggu Merdang, Minggu Menanam, ya, kekelengen ni Tuhan, bahwa kita bisa mendapatkan hasil kalau kita memulai. Tema kita sekalenda nina, kalak si merdang tentu rani, orang yang menabur akan menuai. Tapi kekelengen ni Tuhan, ketika kami memberikan contoh di atas enda, ate kami labo ngatakenca bahwa ketika kita ingin mendapatkan hasil yang baik, itu bukan hanya sebatas soal kerja keras, bukan hanya sebatas kerja cerdas, bukan hanya soal kedisiplinan, tapi kekelengen ni Tuhan, melalui tiga nats firman Tuhan yang sudah kita dengar pada hari ini, kita mau belajar, ya, kai si harus silakoken kita Gelah banci kita, seperti tema pada hari ini, kalau kita menabur, kita akan menuai. Kalak si merdang tentu rani nina. E makana si nendai i bas invokasio kita. Ya, kitab Kejadian 8 ayat 22. Kai banci siidah jenda kekelengen ni Tuhan, bahwa Tuhanlah yang memelihara musim menabur dan menuai. Jadi teksta enda kekelengen ni Tuhan, adi perhatikenndu kari, ini disampaikan Tuhan pada saat itu kepada Nuh yang baru saja mengalami, banci sikataken adi genduari lanai ngenca bencana nasional ya, sudah bencana dunia, pandemi bagelah ningen enggo kerina ngenanamisa ngalamisa. Baru saja terjadi air bah yang menghabiskan segala sesuatu di muka bumi, kecuali yang ada di dalam bahtera pada saat itu. Maka selesai air bah terjadi, ndarat me Nuh, ya, bas bahtera nari, enggo banci sibayangkan kekelengen ni Tuhan, ise kam pernah mengalami banjir rumahndu, ntah lingkungan sekitarndu. E pe kuakap chaos, ya. Ya, chaos bage maksud kami, melketlah, tanaman-tanaman banci jadi matelah, me bage nge enda ya, lenga ka rumahta, kondisinya kotor dan segala macamnya. E pe ndele kal siakap. Adi baru denga banjir, enda air bah kapndu kekelengen ni Tuhan. Bisa kita rasakan apa yang dirasakan Nuh pada saat itu. Tapi kekelengen ni Tuhan, endalah kata Dibata si peseh Tuhan paksa si e man Nuh. Kai nina, "Kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan ras paksa rani, paksa mbergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego, lit suari ras berngi." Ya. Jadi kekelengen ni Tuhan, di tengah keadaan Nuh pada saat itu, Tuhan berjanji kepadanya bahwa selama bumi ini masih ada, e makana masih bisa untuk menanam, masih bisa untuk berusaha. Bahkan Tuhan menjanjikan akan ada keberhasilan untuk itu. Ya. Makana kekelengen ni Tuhan, adi itarik enda ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak, banci jadi, ya. Kita juga pernah mengalami apa yang dialami Nuh ini. Ntah banci jadi, baru denga terjadi air bah bas kegeluhenta. Dan kita sedang berdiri di hadapan, ya, pasca air bah itu. Contohna misalna, ya, usaha kita mengalami kegagalan, ntah pe kesulitan, lit kendala, lit tantangan. Ya, anak Permata ini mungkin yang sedang kuliah, yang menyelesaikan penelitian, atau yang sedang tulis skripsi, tesis, dan segala macamnya. Bahkan mungkin ini ada yang baru-baru UTBK, kan begitu ya? Mungkin tidak sesuai dengan harapan, jurusan yang kita pilih, kampus yang kita idolakan, la e si terjadi. Ya, tempat-tempat ada air bah ini sekarang di depan kita, baru selesai, porak-poranda sidah kerinana kekelengen ni Tuhan. Tapi belajar kita dari firman Tuhan ini mengatakan bahwa sepanjang nafas kita masih Tuhan berikan kepada kita, yakin dan percayalah pemeliharaan Tuhan itu akan tetap ada. Amin. Selama kita mau berusaha, tidak akan pernah sia-sia karena Tuhan kita akan tetap memelihara kita. Enda si pertama kekelengen ni Tuhan. E makana si peduaken, kita belajar dari khotbah kita tadi, kitab Pengkhotbah, ntah pe kitab Pengerana 11 ayat 4 seh 7. Kai banci siidah arah teksta enda kekelengen ni Tuhan? Pesan firman Tuhan kepada kita, jangan menunggu keadaan sempurna untuk menabur, untuk memulai, untuk berusaha. Ya. Kai nina kata Dibata ndai man banta i bas ayat 4? Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap ia la rani. Ya. Kenapa kekelengen ni Tuhan tidak perlu menunggu waktu yang sempurna untuk memulai rencana-rencana kita, aktivitas kita, ya, harapan-harapan kita? I bas ayat 5 silanjutken nina, kai pe Dibata si njadikenca, janah la terantusi pe. La iangkandu perbahanenna, bagi la iangkandu pemenan kegeluhen i bas bertin. Ya. Dalam artian, teks kita firman Tuhan dalam Pengerana 11 ayat 4 seh 7 enda pe ngatakenca man banta bahwa Tuhanlah yang punya kuasa atas kehidupan ini. Ia si njadiken kerinana, e makana la perlu lit kebiarenta nina. Ya. Ingat bagaimana anak dalam kandungan ibunya. Me bage nina enda, pemenan kegeluhen i bas bertin nina. Bagi kita kuakap pernanden si pernah natang tuah atau si sangana genduari natang tuah. Biasanya kan tiap sekali sebulan kita cek, ya. Kita USG, bisa kita lihat perkembangannya. Kemarin masih 2 senti, ya kan? Keberadaannya. Lalu bulan depan tiba-tiba sudah 5 senti. Ya, bulan depannya lagi kita cek tiba-tiba sudah ada tangannya, sudah ada kakinya, akapndu. Ya. Bage ka tumbuh-tumbuhan kalau kita perhatikan. Ya, hari ini kita tanam, beberapa minggu kemudian sudah mulai tunas-tunasnya. Kai akapndu si ban kal bage maksud kami, ya. Selain hanya mungkin menyiram, memupuk, dan sebagainya. Lebihnya Tuhan yang berkuasa karena itu. E makana lo pada timai waktu si mehuli, ya. Jangan tunggu waktu yang sempurna. Karena kalau demikian nina, la kam merdang, la kam rani nina. Jadi, apapun saat ini kekelengen ni Tuhan yang menjadi mungkin lit tah sura-sura, ya, lit harapan, ntah pe lit pendahinta, lit usaha-usaha kita yang mungkin tah seolah-olah labo lit kal titik terangna, atau mungkin seolah-olah ntah labo kal mungkin lit jalan keluarnya. Tapi kalau memang kita yakin dan mau berusaha, kerjakanlah. Kan begitu dia. Apai akapndu zaman genduari enda, ya, Bogor khususna, paksana perlegau. Sangana kal jarang udan genduari enda, amin gia gelar Bogor adalah kota hujan. Ya, tapi sangana jarang kal hujan. Coba bayangkenndu, ya, kalau misalnya petani, ya, menunggu hujan dulu baru dia menanam, bisa jadi banyak rakyat Indonesia ini yang tidak terbutuhi, ya, kebutuhan pokoknya. Me bage nge enda, ya. Tapi tanamlah, ya, erdangkenlah, nina. Sebab percaya kita ada Tuhan yang berkuasa untuk itu. Labo siangka kel e kari, uga prosesna, tapi ketika kita mau memulai, kita mau berusaha, pasti tidak akan pernah sia-sia. Enda si peduaken kekelengen ni Tuhan. E makana arah teksta si peteluken. Ogen si pemena ndai si ogeken pertuata, kitab Markus 4 ayat 26 sampai 29. Enda nyambung kerina, bagelah ia, ya. Kai si banci siidah i bas poin si peteluken enda, kita menabur, Tuhan yang memberi pertumbuhan. Teringat ka kami, paksa Paulus, ya, menghadapi jemaat di Korintus ketika itu sedang lit perselisihan. Mana pelayan Tuhan yang paling hebat, paling luar biasa? Apakah Apolos, apakah Paulus, apakah Kefas? Erkelompok-kelompok ia perban si e. Kai nina Paulus? Ya, aku hanya menanam. Ya, ada yang menyiram kerjaannya, kan begitu. Ada yang memberi pupuk, tapi yang memberi pertumbuhan itu Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, arah kata Dibata sekalenda iajak kita, mari kerjakan bagian kita sebaik-baiknya, dan selebihnya biarkan Tuhan yang bekerja. Yang penting ada usaha yang kita lakukan, menaburlah. Bagaimana kita bisa panen, rani, adi la lit si erdangken kai pe? Kalau tidak ada yang kita taburkan, apa yang mau tumbuh, kan begitu, ya? Maka firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, mari mulailah untuk menanam, mulailah untuk menaburkan, sebab kita percaya ada Allah yang akan memberikan pertumbuhan. Ras kekelengen ni Tuhan, teksta enda erkawiten ras perumpamaan soal kerajaan surga. Ya, jadi amin gia secara letterlet kal ibuat teksta enda, ikaitken ras Minggu Merdang, tapi setuhuna Markus 4 ayat 26 sampai 29 ini bicara soal inilah yang akan menjadi penghuni-penghuni kerajaan surga, nina. Kai e nina, e mekap kalak yang mau berbuat sepanjang kehidupannya, dan yang paling utama adalah berbuat yang baik dan benar seturut dengan firman Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas suari enda, la hanya soal pendahin, ya. Merdang ningen enda la hanya soal pendahin, tapi juga dalam keseharian kita. Diajak kita, marilah memulai hal-hal yang kecil, hal-hal yang baik. Mari kita mulai dalam kehidupan kita, supaya apa? Ini boleh nanti bertumbuh, berbuah, dan dampaknya tidak hanya bagi kita, juga bagi orang-orang di sekitar kita. Ras tema ngatakenca kalak si merdang tentu rani, kekelengen Tuhan, enda pe maksudna bukan dalam rangka ngatakenca bahwa setiap orang yang berbuat, setiap orang yang menanam, pasti akan langsung sesuai dengan harapan yang terjadi. Labo ka e kal antusenna, kekelengen Tuhan, tapi Kata Dibata sekalenda pe ngatakenca ketika tanamlah, taburlah, maka engkau akan menuai, juga maksudnya dalam rangka bagaimana ini menjadi panggilan bagi setiap kita, kekelengen Tuhan. Bicara ntah la pe kal terjadi si usahaken ndai, bicara ntah labo sue kal peraninta bagi si ierdangken ndai, tapi kekelengen Tuhan, pasti ada hal yang berubah dari diri kita. Ya. Pasti ada efeknya tetap dari kita. Ada dampaknya dari kehidupan kita. Paling tidak, ya, ketika kita mau berusaha, sekalipun itu berat sekalipun, paling tidak karakter kita lebe pasti teruji. Memang bage nge enda, ya. Semakin dewasa kita. Banci jadi memang lenga kal tersehi sura-surata ndai. Lenga rani kal kita padahal enggo sierdangken. Tapi pasti tidak pernah sia-sia, enda harus siinget enda. Tidak akan pernah sia-sia. Paling tidak bagi ning kami ndai, karakter kita pasti semakin tangguh, semakin kuat, semakin dewasa. Gagal kita misalna. Me rukur ka kita jadina. Kok bisa gagal ya? Ya, sievaluasi ka banta, berefleksi ka kita. Kenapa bisa jadi begini ya? Ninta ka bas pusuhta. Tambah dari itu, iman kita juga pasti semakin bertumbuh. Ntah mungkin ntah kurang ertoto aku, ntah kurang pergerejaku. Banci jadi ka bage refleksi kita. Ya. Memang hasil belum seperti yang kita harapkan, tapi ada yang berubah pasti dari diri kita. Karakter, iman kita, pengharapan kita, bahkan juga orang-orang yang di sekitar kita yang melihat kita tanpa kita sadari. Ya. Bisa semakin kuat dan semakin tangguh perbahan pengalamenta. Ya. Contohna saja bagi ning kami ndai pemain sepak bola ndai, me bage nge enda ya. Kuakap banyak sekali anak-anak muda khususnya yang sangat terinspirasi dari tokoh-tokoh itu. Kuakap bagi Ronaldo kapndu, bagi Messi, ya. Labo kuakap terbayangkenna kal, kalau aku nanti bermain bagus, kalau aku nanti jadi pemain sepak bola yang hebat, maka akan banyak nanti pengikutku dan banyak yang terinspirasi. Kuakap labo bage kal pertama kal si jadi sura-surana. Tapi dia mengerjakan bagiannya dengan baik. Ketika dia menjadi pemain sepak bola, la atena hanya sebatas pemain sepak bola biasa, kan begitu dia kan? Tapi dia mau memberikan yang terbaik dan efeknya apa? Sangat luar biasa, me bage nge enda. La ngenca negarana, la ngenca jabuna lah lebe ya. La ngenca jabuna, la ngenca negarana, tapi seluruh dunia bisa terinspirasi dari mereka. Kita pe bage ka lah, kekelengen Tuhan. Kai pe pendahinta, kai pe statusta genduari, ya, siapapun kita, jangan jadi biasa-biasa saja. Ya, harus punya mentalitas berkelimpahan nina me bage nina me. Ya. Harus memberikan yang terbaik supaya apa? Orang lain bisa merasakan itu di sekitar kita. Ula ka, tapi bagenda ka nge enda, lit kang kalak la ia erdahin biasa saja, bagi pendahinna, luar biasa memang ia erdahin, tapi justru jadi bencana man sada negara. Contohna si baru-baru terjadi, me bagenda ya. Me perban kuakap tutus do erdahinna. Makana dat kalak ka kapndu 74 kilo emas kapndu bas rumahna. Me perban tutus do kuakap erdahinna. Me kreatif kel ia kapndu 74 kilo. Aku pe lanai terbayangkenku, ya. Lanai terbayangkenku piga keturunan kapndu banci dia hidupi keluarganya. Sen nina me, berkoper-koper. Em-eman. Pe tutus kang erdahin, me bage nge enda ya. Kreatif kang enda, pasti merdang kang enda. Cuma cek dan ricek, kekelengen Tuhan, maksud kami, bicara lit pe benih si erdangken kita, cek dan ricek. Apakah benih yang kita erdangkan itu adalah benih yang sudah terbaik dari Tuhan? Sehingga akhirnya jadi berkat bagi sekitar kita. Hati-hati. Ya. Zaman genduari enda banyak sekali godaan-godaan, uga gelah terjadi peningkatan ekonomi ninta me bage. Kuakap piga-piga minggu enda me lalap khotbah man banta. Ya, korupsi dan segala macamnya. Hati-hati man banta orang tua. Ya, ula kari, ya, uang yang kita bawa ke rumah itu adalah uang setan. Ya. Enca e sibere man anakta. Arah jenari sisekolahken ia. Ya. Payo tuhu berhasil ia, tapi hati-hati. Uang setan dimakan hantu, nina me bage. Ya, pernah si bagenda, uang setan dimakan hantu. Banci jadi sukses berhasil memang anakta ndai. Tapi la tehna mehuli, la tehna si benar. E maka sukses ka ia, berhasil ka ia, jadi penjahat ka ia bage me ia. Hati-hati. Ya. Kai nina kata Dibata, cukup kita dengan gaji kita, nina. Tapi kan dunia ini mengajari kita la cukup. Ya, bagi lintah. Enggo sada dua ka min, enggo dua telu ka min, me bage nge enda me. Ya, Minggu Merdang bukan dalam rangka itu mengajarkan kita. Kalau kita menabur, kita pasti akan mendapatkan, kita pasti akan panen, nina. Bukan dalam rangka kai ka banci si kuban enda, kai ka banci si kuban enda. Tapi si jahat silakuken kita. Bukan itu yang diharapkan Tuhan. Tapi hari ini firman Tuhan mengajarkan kepada kita, lit empat poin. Next. Si pertama, kekelengen ni Tuhan, ya. Diajak kita, beranilah memulai. Apakah itu pekerjaan yang tertunda? Apakah itu memang awal sekali baru kita kerjakan? Beranilah memulai. Pepatah Cina mengatakan, langkah 1000 itu ditentukan oleh langkah pertama. Adi langkah pertama pe la lit, bagaimana mungkin ada langkah-langkah berikutnya? Maka mulai saja dulu. Minta pertolongan Tuhan, berdoa kita. E maka ada si peduaken, kekelengen ni Tuhan, sabarlah menjalani proses. Geluh enda la bagi ngetep lacina, bage si pan, bage si dat nanamna. Tidak seperti itu permata, ya. Karena permata kadang-kadang kan begitu ya, katanya Gen Z sekarang ini, maaf, bukan kita deskripsikan, tapi begitu pada kenyataannya, nina. Sentabi aku. Piga-piga wari enda me lit kasus ya. Sangat berempati kita, ada anak muda yang sangat sukses berhasil, perban la tahan ia dimaki-maki di tengah-tengah pekerjaannya, la tahan ia ipesega-sega, dia pilih bunuh diri. Tahu ya kasus itu ya? Kami nggak perlu sebutkan namanya, tapi kuakap kita semua tahu. Itu kasus yang cukup viral. Sada sisi aku merenung ketika mendengar berita itu, berempati memang tuhu kita. Labo si sesetujui, ya, orang-orang yang tadi memaki-maki dia karena pekerjaan yang dilakukannya. Labo si setujui. Tapi begitu aku sedih mendengarnya ketika anak muda itu tidak tahan uji. Ula kari kapndu bagi kami pandita la pernah maki-maki kalak. Ya. Kami mengalami itu juga. Ula kari kapndu karena pandita kami tidak pernah disergangi orang. Me banci jadi kapndu, dan itu kami baru-baru jadi vikaris pada saat itu. Masih sangat muda. Tidak pernah kami tinggalkan rumah orang tua kami. Begitu kami pergi melayani, kami dimaki-maki orang. Kami disalah-salahin orang. Dan orang itu bilang apa kepada kami? "Kam kalak reh-reh ku jenda, ula kam ngaturi," nina. Ula kam dungeri. Bukan gak histeris kami menangis. Bukan tidak senggugukan kami menelpon orang tua kami. Tapi tidak bunuh diri jalannya yang kami pilih. Puji Tuhan, akhirnya sampai sekarang masih berdiri dengan tegak di mimbar GBKP Bogor Barat ini. Me bage maksudku. Jadi anak-anak muda, ya, sabarlah menjalani proses. Ya, sabarlah menjalani proses. Seperti tumbuh-tumbuhan. Kan lihat, kan ini kan dianding-andingkan Tuhan kepada kita. Me ersuli lebe nina, maka reh tangkena nina. Lalu berbuah, setelah itu berbuah manis, arah banci sirani nina. Kan nggak langsung sup, tumbuh langsung jadi pohon mangga, kan gitu ya. Dalam waktu 2 hari, 3 hari langsung jadi pohon mangga, kan nggak begitu. Berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun, maka sinanami ka kadang-kadang, buah mangga kepeken enda, bage kepeken nanamna. Bagi rebihlah kam rumah pertua Bapa Moses kami PJJ. Atekna lanai erbuah nangkana ndai. Kepeken timaina kin kereh kami, bagemlah ia. Maka meramis kal buah nangkana ndai, ntebu kal, warna orange, la ka kuning. Gelah enggo tehndu bage maksud kami, ada buah nangka di sini. Ya. Ya. Sebab nina Nora, mau kami tebang sebenarnya pendeta, karena nggak berbuah-berbuah nih, namanya bage nina Nora rebih. Begitulah kehidupan kekelengen ni Tuhan, sabarlah ya menjalani proses. Maka si peteluken, ini yang paling penting. Percayalah kepada kuasa Tuhan. I bas kai pe si dahiken kita, tetaplah Tuhan yang terutama. Tuhan yang berotoritas. Ertoto kita dan percaya kita akan kuasa-Nya, sabar kita menantinya, dan si peempatken, teruslah rajin menabur. Ya, rajin berusaha, lakukan kebaikan-kebaikan, segelah arah kegeluhenta gelar Tuhan tetap termulia. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo radu ras kami ngaloken kataNdu. Tangkas kataNdu ngingetken kami bahwa kuasaNdu mbelin, Kam si empuna kegeluhen enda. Maka kidekah doni enda lit denga, ajarindu kami tetap optimis, ajarindu tetap kami berpengharapan, menjalani kehidupan kami, melakukan kebenaran, menuai kebaikan-kebaikan. Segelah pe Tuhan, arah kegeluhen kami anak-anakNdu, teridah kuasaNdu, teridah keleng ateNdu, erteremna kalak muji ras nembah Kam. E maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen kami kerinana radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, radu ras kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sesiokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Persembahenta kari dua kali, pertama bagi biasa, si peduaken kari guna vikaris-vikarista si akan itangkuhken. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas kitab 2 Korinti 9 ayat 6, nina man banta, "Ingetlah maka kalak si kitik ngerdangken benih, sitik ka iperanina. Kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina." Tupung si endesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450. Endesken kami man bandu. Kekelengen kami kerinana, mari bengket kita ku bas pertoton syafaat bage pe persembahenta ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Jahwe, Tuhan Dibata kami. I bas kami enggo banci ngelakoken kebaktin Minggu kami i bas tanggal 12 Juli enda. Katandu enggo ialoken kami, malem ate kami, turah janah erbuahlah bas kegeluhen kami. Rikut pe tanda pengataken bujur kami, enggo ka ipepulung kami persembahen kami. Mari Tuhan, pasu-pasundulah persembahen kami enda, gelah pe banci erguna nandangi pelayanan-pelayanan guna pembarken gelarndu i tengah-tengah doni enda, khususna melalui GBKP Runggun Bogor Barat. Pasu-pasu tan-tan si enggo neken persembahen, alu meriah ukur man bandu Tuhan kami, gelah tetap sehat mejuah-juah, rikut pe pasu-pasundu pendahin bage pe usaha, gelah arah si e pe kerinana erbeluhna kami mereken persembahen kami. Bage pe ngataken bujur kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo mereken persembahen persepuluhenna, bage pe pengataken bujurna man bandu Tuhan kami, Kam ka si masu-masu ia kerinana, gia la ibelasken kami sada persada gelarna, tapi percaya kami tetap Tuhan masu-masu kegeluhenna. Bapa si di Surga, bage pe ertoto kami nandangi gerejandu GBKP Bogor Barat enda, malem kel ate kami, i bas gedung gereja enda, banci kami melakukan pelayanan-pelayanan, maka ertoto kami nandangi lingkungan gereja kami, kerina warga si lit, pasu-pasundulah, tetap sehat mejuah-juah, rikut pe banci tetap jadi teman man kami kerina warga GBKP. Segelah pe Tuhan, kehadiran kami jadi pasu-pasu man kerina kekelengen kami. Bage pe kerna sura-sura guna ngelitken tapak gereja si peduaken, enda pe terus ipeseh kami man bandu Tuhan Dibata kami. Labo lit gegeh kengasupen kami, tapi percaya kal kami Tuhan, sura-sura si mehuli enda, Kam si nuankenca ku bas pusuh perukuren kami dua runggun, baik kami Bogor Barat bage pe Runggun Bogor. Maka Tuhan, persadandu arih kami, pasu-pasundu pendahin tim pengadan tapak gereja si peduaken, segelah pe dalam waktu dekat enggo ka banci kari idat kami tapak, ras selanjutna enggo ka banci kari ibangun gedung GBKP si peduaken, segelah ermajuna gerejandu Bapa, ermajuna pelayanen, segelah erbelangna kinirajandu, khususna i bas wilayah Bogor enda. Bage pe Tuhan, kerina kegiatan-kegiatan pelayanan i tengah-tengah gerejandu enda pe itotoken kami, i ja i bas sada minggu enda kari Tuhan kami er-PJJ, rikut pe lit ka kari PA gabungan kategorial dalam rangka merayakan Hari Keluarga Nasional, enda pe itotoken kami, gelah undangen-undangen si enggo ialoken kami arah momo, si iaminken kami enda rehna i bas Kam nari Tuhan, iayuken kami, iikutken kami, hadir kami, bersama-sama kami bertumbuh di dalam Tuhan dan tetap memuji dan memuliakan Tuhan. Ras kerina si ipersiapken tim si enggo ipercayaken, Kam ka si masu-masusa Bapa, gelah kerina kegiatan-kegiatan enda pe tetap erdalan bagi si ngena atendu saja. Bage pe kerna persiapan kerja rani tahun enda pe tetap itotoken kami. Malem kel ate kami i bas gundari nari pe kami enggo ipersingeti, gelah kerina kami ersikap. Itotoken kami, kai si enggo iberekenNdu man kami, Tuhan, usaha-usaha si enggo idalanken kami, kegeluhen si idalanken kami, tek kal kami enda kerina bekas penjujurindu. Maka ajarindu kami, Tuhan, i bas tanggal 27 September kari, mereken persembahan si terbaik alu meriah ukur guna mendukung pelayanan-pelayanan se-GBKP enda. Maka Tuhan, panitia pe Kam ka si masu-masusa, gelah tetap ndahiken dahin enda bagi si ngena atendu saja. Bage pe malem kel ate kami, Tuhan, i bas kami ndai enggo ngaloken berita rencana pemasu-masun perjabun anakndu Luki Sitepu ras Vini beru Perangin-angin i bas wari Jumat enda i Runggun Marike. Tuhan, enggo ersada arih Sitepu mergana ras Perangin-angin. Mari pasu-pasundu kerina acara si enggo iaturken, baik i bas sangkep nggeluh nari, terkhusus pe runggun gereja si jadi alatndu nehken pasu-pasundu, ras terlebih pe duana anakndu enda Bapa, Luki ras Vini, gelah pe tetap ia sehat mejuah-juah, ras kerina acara pe kari erdalan alu mehuli, tetap terpuji, termulia gelarndu Tuhan kami, ras mulih ka kari ia ku kota kami enda, jumpa ka kami, enggo ia jadi keluarga baru, jadi Mamre dan Moria GBKP Bogor Barat. Bage pe Tuhan, meriah ukur kami, enggo ka tambah sada anggota GBKP Bogor Barat, keluarga pertua kami i Runggun Bukit Raya, Pekanbaru nari. Maka Tuhan, Kam si masu-masu keluarga si nikelengi kami enda, i bas kari ia memulai kegeluhenna i bas kota si mbaru enda, gelah pe kai si jadi rencana, si jadi sura-sura i bas perkuah ate Tuhan pe banci erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami nandangi keluarga Andre Sinuraya, si pindah keanggotaan i bas runggun kami enda nari ku GKI Buaran. Enda pe pasu-pasundu kekelengen kami enda, gelah banci ka kari ia beradaptasi i bas gereja si mbaru, ras pe tutus atena i bas ia bertumbuh bersama-sama kerina perpulungen ni Tuhan i GKI Buaran. Bagem Tuhan, ertoto ka kami ngataken bujur man bandu, nandangi kerina anak-anakndu si ikut melayani tengah-tengah gerejandu enda. Baik kami pelayan khusus, pandita, rikut ras pertua diaken kami, emeritus kami. Bage pe kerina pelayan-pelayan gereja, baik guru KKR, kerina pengurus-pengurus, panitia, pemusik, song leader, tim multimedia, tim ibadah, admin kami, koster kami, kerina itotoken kami, Tuhan. Segelah pe tambah-tambahindu semangat kami, Tuhan. Tambah-tambahindu pemeteh kami, kepentaren kami, ersada arih kami, gelah banci tetap ilayani kami Kam, Tuhan Dibata kami, rikut ras kerina perpulungen Tuhan, banci tetap ibabai kami jumpa ras nggeluh i bas Kam, Tuhan kami. Maka ermajuna gerejandu arah kerina pelayan-pelayan kami enda. Bage pe Bapa si ni Surga, i bas kesempatan enda ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu i bas erbage-bage kegeluhenna, Tuhan. Jabu tiap jabu, Tuhan hadir, relasi si terjadi antara bapa ras nande, tetap sepengole, sikeleng-kelengen, orang tua ras anak-anak pe, Tuhan, harapan kami pe tetap harmonis, sehingga tercipta keluarga-keluarga yang takut akan Tuhan i bas GBKP Bogor Barat enda. Jabu-jabu si la kuh tetap itotoken kami, tetap tangguh, tetap percaya kuasa Tuhan simpar man bana, bahkan kegeluhenna tetap jadi kesaksian man jelma si nterem. Bage pe totoken kami jabu-jabu si paksana natang tuah, nande tengah-tengah jabu, sehat, megegeh, anak bas bertin pe tumbuh kembang alu sempurna, i bas waktuna pe kari lahir la kurang kai pe paling tercepat, tapi waktu Tuhan pasti yang paling tepat. Maka pasu-pasundu kerina keluarga-keluarga kami enda. Bage pe anak-anak si enggo ipelimakenndu tengah-tengah keluarga kami, pasu-pasundu Bapa, si medanak tumbuh kembangna, sehat, megegeh, rikut pe tambah-tambah kinibeluhanna. Kerina si enggo dewasa, enggo remaja pe pasu-pasundu. Pasu-pasundu i bas pergaulen, i bas persekolahen, gelah pe tutus atena, terlebih i bas wari pepagi, ntah pe minggu si reh, enggo ka imulai tahun ajaran si mbaru. Enda pe harapan kami kerina anak-anak kami beluh ia beradaptasi, terikutina kerina materi-materi pelajaran, gelah anak-anak kami pun tidak hanya menjadi siswa-siswi biasa, tapi menjadi siswa-siswi yang luar biasa, menjadi kebanggaan keluarga, kemuliaan bagi nama Tuhan. Bage pe permata-permata kami si enggo cukup umur, mari Tuhan pasu-pasundu, gelah pe banci ka ia jumpa teman geluhna, gelah ka banci ibangunna rumah tanggana, gelah arah si enda pe tetap banci icidahkenna keleng atendu, kuasandu nandangi kami kerinana anak-anakndu. Maka ajarindu ia tetap berpengharapen, ajarindu tetap ia mengandalkan Tuhan. Bage pe kerina kekelengen kami si berjuang nandangi kesehatenna, paksa pemulihan genduari enda pe tetap itotoken kami, baik pandita kami, Pendeta Emeritus M.K. Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Sari Surbakti, Nande Morina, Bapa Ivan Sitepu, Bapa Ian Depari, Iting Uda Samuel, Bapa Christian Sebayang, Bapa Evi Sitepu, Nande Eta Sitepu, ras mungkin ntah lit denga kalak ibelasken kami gelarna Tuhan, tapi iangkandu, itehndu kerna kondisi kesehatenna paksa enda. Maka kerina ia itotoken kami, Tuhan, mekuah atendu, pasu-pasundu pertama kal perukurenna, gelah pe tetap ia semangat, tetap ia optimis, amin gia lit sakit penakit ngerim-rim daging kula. Rikut pe pasu-pasundu tambar, vitamin, terapi, tah kai pe si paksa enda ilakokenna, erbuah manis i bas kegeluhenna, jadi kesehaten man bana, gelah pe kerina kekelengen kami enda pe tetap banci ndalani kegeluhenna bagi si ngena atendu saja. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi anak-anak Tuhan si berulang tahun i bas periode minggu enda, ulang tahun ketubuhen anak kami Arsen Barus Samuel Tarigan, Pertua Emeritus kami Nande Risna Tarigan, Nande Aneta Pelawi, Nande Gianina Sembiring, Ananta Ekin Ginting, Bapa Wulan Ginting, Ivantinus Jerry Bangun. Ertoto kami Tuhan i bas enggo tambah umurna, tambah terus kinitekenna man bandu Tuhan kami, tambah pasu-pasundu bas kegeluhenna, gelah pe ia terus jadi pasu-pasu Kam man kegeluhen enda. Bage pe si berulang tahun perjabun enda pe meriah kal ukur kami, malem ate kami, nandangi kekelengen kami, keluarga naras Bapa Egi Manik, keluarga Bapa Felicia Sinulingga, keluarga pertua Bapa Gianina Sembiring, keluarga pertua Bapa Moses Sembiring, keluarga Bapa Fiona Ginting, keluarga naras Bapa Edel Kembaren, ras keluarga Bapa Evi Sitepu. Panjang perjabun kerina kekelengen kami enda. Tetap sepengodak sepengole bapa ras nande, ras meriah ukurna katawari pe banci babaina jabuna nggeluh bagi si nisurakenndu. Bagem Tuhan, si jadi syafaat kami, terus itotoken kami bangsa ras negara kami, pemerintah kami. Mekuah atendu Tuhan nandangi kondisi negara kami enda. Mari Tuhan, pasu-pasundu para pemimpin kami, pejabat-pejabat negara kami, gelah banci idalankenna tanggung jawabna, tugas si enggo ipercayakenna man bana alu benar, tetap erkemalangen man Kam Tuhan kami, mbiar ia erbahan si jahat, segelah ermajuna negara kami enda, malem ate kami rakyat Indonesia. Tambah si e, i tengah-tengah kepelbagean kami rakyat Indonesia, ajarindu kami sergan, ajarindu kami sikeleng-kelengen, gelah damai tetap kami kerinana. Sirang mulih kami kentisik nari Tuhan, tetap Kam si nemani kami, njagai kami, rikut pe i bas waktu tertentu kari jumpa ka kami alu dem keriahen ukur. I bas salah lepak kami, ampunindu kami, endam kami Tuhan, reh kami bas gelar Tuhan Jesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Enggo sidengkehken kata Dibata, maka sope denga silanjutken kegeluhenta. Mari sibahan perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken benih si mehuli, pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Padan kami Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenndu guna ndahiken dahin si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina pedahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman nitihken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 255. Mari kekelengen ni Tuhan situtup kebaktinta enda, alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Erdangkenlah kekelengen alu ndalanken Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e, gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Terpuji termulia gelar Tuhan Dibata, ibadahta enggo banci erdalan alu mehuli. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benar. Amin. Selamat hari Minggu Merdang, Tuhan Dibata si masu-masu. Man bandu si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun, langsung kam ku pintu keluar mendampingi pendeta. Gelah isalami jemaat. Si nyalami pertama e me kap si diberu. Moria Saitun si diberu, bage pe Permata si diberu. Man bandu si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun, langsung kam ku bas pintu keluar. Man bandu Mamre, harap bersabar.